Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres hateten, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo apela nafatin ba polítiku sira no povu atu labele partidariza no politiza fronteira marítima. Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres hato'o asuntu ne'e hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Nia dehan, durante enkontru, Prezidente Repúblika husu mós ba deputadu no povu tomak atu buka konsensu kona-ba asuntu fronteira marítima entre Timor-Leste ho Austrália. Por enkuantu, to'o agora, seidauk iha pedidu ka iha esbosu ruma kona-ba rezolusaun atu ratifika akordu fronteira marítima. Mas ohin Prezidente da Repúblika fó hanoin, husu ba deputadu sira, hanesan mós nia sei husu ba povu tomak atu buka konsensu kona-ba asuntu ida-ne'e. Buka nafatin konsensu ida kona-ba asuntu ne'e i husu ba deputadu sira, polítiku sira, husu mós ba povu tomak atu lalika partidariza, lalika politiza asuntu ida-ne'e, porque kuandu ita politiza, ita partidariza, hanesan fali ne'e interese partidu ida nian ka grupu ida nian, ne'e ita loke espasu, loke vantajen ba ema seluk atu aproveita ita-nia situasaun, ke depois la'ós partidu de'it mak lakon, ita hotu lakon. Prezidente adianta ninia apelu ba deputadu sira, ho povu tomak, atu lalika partidariza ka atu lalika politiza asuntu. Buka nafatin konsensu tanba ne'e interese nasionál nian. To'o agora seidauk iha pedidu ka rekerimentu ruma husi deputadu sira ne'ebé husu halo ratifikasaun ba akordu fronteira marítima. Enkuantu rekerimentu akordu ne'e tenke mai husi governu. Dokumentus rezultadu negosiasaun fronteira marítima, Ministru Adjuntu Primeiru-Ministru ba Delimitasaun Fronteira sira, Ágio Pereira, entrega ona ba Primeiru-Ministru Mari Alkatiri iha loron 19 fulan Marsu. Albito Alves, Tito Lívio, GMN.